Nanoq Mediap internetsianik ammaagit qaammatillu marluk akeqanngitsumik pigilerlugit. Isumannaallisaaneq ilaareerpoq. Attaviitigut nanoqmedia.gl. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Kalaallit Nunaat ataatsimisiuaqqapput. Pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Arsaalluni GM-ertunut tulluusimaarluni Grønlandsbankeni pingaarnertut aningaasaliisuuvoq. Grønlandsbanken er stolt hovedsponsor for GM i fodbold. Ilulissat arsaaffianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna nangipparput. Mumereernermi minutsit 45 kingulliit arsaatissallutik K-33 Qaqortuminngaanneersoq aamma SAK Sisimiuninngaanneersoq isaaqqammerput, tassalu minutsit 45 kingulliit aallartinnissaannut dommerit arsartullu maannakkut piareertitsilereerput, taamaalilluni tassa unammineq aallartikkami tupannangajapporluunniit. Suu. Minutsit marluk ingerlanerinnaanni målit marluk isermata tamarmik ataaseraarlutik K-33 siulliulluni isertitsivoq. Taavalu taassuma kingorna SAK aamma isertitsivoq. Taava aamma muminnissaq sioqqullugu K-33 suli ataasiarluni aamma isertitseqqilluni. Suu, pissanganalaarpoq SAK massakkut piumasarnerulaassanersoq uani immikkoortumi siullermi utaqqimaarnerullutik arsaramik K-33 arsartinnerullugu. Maannakkut periarfissarsiorput amimminut inisseriarsinnaavaa. Aporami arsartut ilaat, taamaattumik arsarneq unitsillatsiarneqalaarallarpoq. Tommy Christoffersen maannakkut arsamik ingerlassivoq. Arsaq animmat sinaaniit K-33 ilummut nalussivoq. Takussavarput mumereernermi K-33 muminnissaq sioqqullugu arsarnermini saamiata tungaatigut sinaatigut ingerlassiniarneq taanna atungaatsiakkani mumereernermi aamma atorniarneraa. Taatsiaq Mathisen. Aamma taannaakkajuuppoq. Taakani teqeqquaninngaanniit arsamik aallartitsisoqalernerani K-33-miuni aallartitsisuusartoq Taatsiaq Mathiesen. Målip saavaninngaanniit SAK arsamik aallartitsissalluni. Bjarne Andersen. Piareerpoq. Suu. Uani SAK-p arsartariaasia malunnarpoq. Tunuata tungaani arsarneq ingerlappallaarnagu midtbaneminngaanniit saassussineq aallartinniarneqarnerusartoq illuata tungaanili K-33 kinguarsimasuni ilanngullugit arsaqataatittarpai. Allan Vesterland maannakkut avammut tunniussereermat. Utaqqivoq. Nunaraluarpoq. Suu. Kisiannili linjedommerimik dommerimillu qisuariartoqanngimmat imaassinnaavoq takkorliorsimagippoq. Taatsiaq Mathiesen K-33-mut assut aamma arsaq ingerlatinniarneranut sunniuteqaqataangaatsiartarpoq. Uani immikkoortumi siullermi Minik Steffensen assorujuk arpannikuuvoq. Sinaaniit maannakkut Karl Brandt arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Ilumut alussissalluni Minik Steffensenimut tunniullugu Karl Brandt. Tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngimmat SAK tamanna periarfissarsissutigissanerpaa. SAK-mi tassa isertitseqqissappat unammineq pissanganartorujussuarmik inisseqqeriaannaavoq, suli maannakkut periarfissarsiortoqarpoq, kisianni taakani sinaatungaani piareersimasoqanngilaq. Suu. SAK-kormiut kinguarsimasui kinguartipalluttarput, taamaattumillu immaqa K-33 arsaaffimmik annertunerusumik periarfissaqarlutik tunioraassinnaanerat taamaasillugu aamma periarfissittarlugu. Siumut arpatassiissutigineqartoq kiamita siulliuffigissavaa SAK-p kinguarsimasuisa ilaata. Bent Pedersen. Taava sinaaniit K-33 arsamik aallartitsereersoq. Erni Tellesen. Isertitseriaraluarpoq. K-33. Siumut tunorlorpaaminnut målimiittuminnullu aamma ingerlateqqillugu Aqissiaq Simonsen. Allan Vetterlein. Minik Steffensen. Umereernermi SAK arsamik siumut qeqqa qaangerlugu arsamik ingerlassillattaarpoq kisiannili maannamuugallartoq ulorianavissumik isertitseriarnissamut periarfissarsivallaarani kisianni taamaattoq SAK-p K-33 måli qaninnguullattaaneruleriartuaarpasippaat. Siuartiternerulaariaramik immaqa isuisigut saassussisartunik ilaqarnerulaarsinnaasuugunik taamaasillutik aamma immaqa taavuni isuisigut qeqqanoorisinnaasunik periarfissarsiussisinnaasunik. Ammaassinnaassagaluarput. Arsamik tunniusserilernerani kingusinaarfigineqatsiarmat taamaattumik K-33 arsamik aallartissanngortinneqareerluni maannakkut periarfissarsiorpoq. Kisianni SAK-p arsartui inuusoqaat, Suu, ilaana. 22 agguaqatigiissillugu ukioqarput. Nukarlersaat 15-iinnarnik ukioqarpoq. Taamaattumik iligiittut sungiukkiartorneq taanna ukiuni tulliuttuni pigiinnarsinnaagunikku aamma SAK imaassinnaalluarpoq ukiuni tulliuttuni aamma silami arsaanneq eqqarsaatigalugu tusarsaaneruleqqittoq. Tassa iligiittut timersuutini Sisimiormiut ukiuni kingullerni tusarsaarujussuarnikuunnginnami kisianni inuusuttunut suliniarnermikkut tassa futsalimi U15-it pissartanngorniunneranni Tasiilami pisumi SAK peqataatitsinikuuvoq aamma takutitsilluartortaqarlutik ukiut piligiivinut ilannguttortaqarlutik tamakku eqqarsaatigalugit iligiittut ingerlaannassagunik ukiut tulliuttut malinnaaffigiinnarlugit, malinnaaffigissallugit pissanganarsinnaasorujussuupput. Arsaq inississinnarlugu maannakkut målip saavaninngaanniit. SAK arsamik aallartitsivoq. Bjarne Andersen tassaakkajuppoq målip saavaninngaanniit aallartitseriarnermi aallartitsiusartoq. Siumut arpatassiissutigineqartoq maannakkut. Nuka Kaali Henson nummer 17. SAK-miuni periarfissarsioreersoq maannakkut. 11 ud, 4 ind. 16 ud, 18 ind. K-33 isertitseriarnissaminut periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Taakku Minik Steffensen suli nalavoq arsamik siulliuniunnerup. Bjarne Andersen maannakkut arsamik siumoorusoq kia siulliuffigissanerpaa Minik Steffensen. Tassanngaanniit iserteriarsinnaavaa kisianni SAK-rmiut arsartuisi ilaat eqqusugarsinnarlugu arsaq animmat. Teqeqquaninngaanniit aallartitsissapput. Aallartitsereerput. 18 ud, 16 ind. Ej, der er vel. Tassa maannamut minutsit 14-ingajaat ingerlareerput mumereernermi, tassa måli nikingassutaasoq ataasiinnaajuarsinnarpoq, K-33 marloraartoq, SAK ataaseraartoq. 11 ind, 4 ud. Kuno Hammeken, K-33 isertitaanik siullermik isertitsisuusoq, arsamik aallarussinialersoq, sakkortuallaamik sakanneqarmat, K-33 arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Takanna Minik Steffensen piareersimaqataavoq, aamma taassuma sanianiippoq. Tommy Christoffersen, Minik Steffenseniuniarpasippoq. K-33-miut arsartunik marlunnik taarsiiniarput. Tassa Aqqa Lynge nummer 4-mik kiatilik isertinneqartussaavoq. Taamatuttaarlu aamma isertinneqassalluni Salik Sibolonsen nummer 18-imik kiatilik. Rafael Anam Aqqa Lynge iserpoq. Aap. Tassa. Nummer 16-ianisoq tassaavoq Ivik Birkholm. Iserluni nummer 18-i, Salik Sibolonsen. Kiisalu nummer 4 isertoq tassaavoq Aqqa Lynge, taarserlugu nummer 11-imik kiatilik Angula Kielsen. K-33-miut periarfissarsiorput. 6 ind. Erni Thielesenip tunniussaa maannakkut qeqqata tungaatigut Taatsiaq Mathiassenimit tunniunneqareersoq Taatsiamut uterteqqinneqarpoq. Taatsiaq aamma iligiinni inituuvoq, arsaaffimmi inissangaatsiarsuaq immersorpaa. Taatsiaq Mathiassen nummer 9-mik kiatilik. Taamatuttaarlu aamma midtbanemeeqatigisaa. Minik Steffensen nummer 2-mik kiatilik, taakku marluullutik inissangaatsiarsuarmik immersueqataalluartorujussuupput. Kent Olsen maannakkut siumoorujoq. SAK periarfissarsiorniarnermini iluatsitsinngereersoq måli saavaninngaanniit. K-33 arsamik aallartitsissaaq. Aqissiaq Samsenip målimiittuusup arsaq inissikkiartorpaa. Taannali sioqqullugu. SAK-ormiut paarlaalerput maannakkut Angutitsiaq Berthelsen aniartortoq, isertussanngussaaq Dennis Alataq. SAK periarfissarsiorniarnermini iluatsitsinngereersoq. K-33 maannakkut arsamik ingerlassivoq. Bjarne Andersenip sisuutaa. Arsaanik. Bjarne Andersenip aamma taakani tunorlerpaatut inissaq immersorluarpaa maannamut. Suu. SAK maannakkut siumut aallarussuit isertitseriarnissamut periarfissaq aajuna. Ai, isertippaa. Aamma iserpoq. Angutinnguaq Carlsen. Angutinnguaq Carlsen isertitsisoralugu unammisut naligiilerput tamarmik marloraarlutik. Tassa K-33 muminnissaq sioqqullugu inissaqartitaangaatsiarluni arsarnera mumereernermi SAK allannguallatsinnikuuaa. Suu. K-33 paarilluarnerulerpaat imatut tunioraannissamut aamma muminnissaq sioqqullugu saamiata tungaatigut sinaatigut arsamik ingerlatsisaqattaartupilerujussuupput K-33-rmiut. Tamanna SAK mumereernermi unikaallatsippaa. Suu, aamma malunnartumik Minik Steffensen immikkoortumi siullermitut taama arpatsigivallaannginnera K-33 aamma massakkut malunnalaarpasikkami. Tassa paani maannakkut siallilaariarmat arsaaffimmut tutsinneqarnermini naatsorsuuminaassinnaasarnera aamma sungiunniagassat ilagisussaassavaat, ingammik aamma immaqa ulluni tulliuttuni maani Ilulissani silassaq eqqarsaatigalugu masannartaliullattarniarpasippoq. Aana K-33 isertitseriarnissaminut periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Målilli uniormatigik. Målip saavaninngaanniit Bjarne Andersen arsamik aallartitsissalluni takanna piareersarpoq. Suli SAK periarfissarsioqqippoq. Tassa malunnarpoq maannakkut SAK isertitseriarnissamut periarfissat immaqa annertunerusut immikkoortumi aappaata ingerlanerani pissarsiarisaqattaaleqqagai taannalu atorluaannassagunikku uani unamminermi pointinik pingasunik pissarsinissaminnut periarfissagissaarput. Aamma inuusoqigami agguaqatigiissillugu 22-annerni ukioqarput SAK-p arsartui. Taamaattumik minut 45 marloriarlugit sivisussuseqartumik arsarnissaminnut qasujaassutsimikkut soorlu uku inissisimalluarpasittut. Suu. Arsaq tammittoq tallimik attorneqarmat SAK arsamik aallartissanngorpoq. Arsaq unilluaqqaartussaavoq aallartinneqartinnani. Bjarne Andersen takanna piareeqqippoq arsamik siumoorussalluni. Aamma tuneriakki toqaarluarlugu. Taamaattoq Allan Veteranip siulliuffigalugu arsaq anisikkaa sinaaninngaanniit SAK arsamik aallartittussanngorpoq. SAK maannakkut periarfissarsiorpoq. Siumut tunniunneqartoq. Ui. Arraa. Aamma Aqissiaq Simsen takanna kanaarpasippoq. Suu. Taamaattumillu aamma unammineq unikaallatsinneqarallarpoq arsap siulliuniuffiginerani taamatut pisoqarami. Aajuna. Nuka Kaali periarfissangaatsiarsuaq Henson. Takkutileraluartoq taamaalillugu. Massakkut SAK Malik Olsen. Arsarneq eqqissiimisarlunilu, sukkatsiimisarlunilu maannakkut. Aamma sila nillasukkami. Imatut timersorluni taamatut nillasuttumik sukataannginnaavinniaraanni sukattooqqajaanissamut immaqa qaninnerulaarsinnaavoq iluamik oqorsaateqanngikkaanni. Tatsiaq Mathisen, ungasiakkaaq. Isertitseriaraluarpoq. SAK maannakkut periarfissarsiorpoq, minutsit tassa 27-ssaat maannakkut ingerlavoq. Minutsit 17 kinguleruttut. Qanoq atornissaat pissanganarpoq. Suu. Maannamut unamminerup naammassiartornerani målit qanillerujussuarpallaarnagit K-33 misiliillattaavoq. Suu. Ungasianiit soorlu aajuna maannakkut pivoq. Taamatut immaqa arsaq siumut ingerlateqqaalaariarlugu målit qanillinerusinnarlugit muminnissaq sioqqullugu aamma tunioraanneq iluatsittaqattaagartik tassa arsaaffiup sinaatigut ingerlatsineq taanna atorsinnarlugu qeqqanoorinerit kingorna periarfissarsiortarnerit immaqa K-33 misileqqissinnaasaasa ilagivaat. Suu. SAK-lli iligiittut inissikkiartornera unamminerup ingerlanerani maannamut malunnarpoq. K-33 periarfissarsiorpoq. Bjarne Andersen, takanna. Arsamik siumoorivoq. Siumut arpatassiissiineqartoq. Maannakkut Allan Veteranimit akimmisinneqarpoq. Angutinnguaq Carlsen. Arsamik ingerlatsiniartoq taamaalilluni akimmisinneqareersoq K-33 arsaq maannakkut ingerlateqqilerpaa. Minik Steffensen. Soorlu oqaatsit naagaluunngikkit K-33 massakkut. Taamatut arsarnermik ingerlatsinerulerpasippoq. Tassa aamma piffissaqarluarpoq minutsit 15. Suu. Arsaanneq eqqarsaatigalugu piffissarujussuuvoq. Suli qanorluunniit pisoqarsinnaavoq, uku unammisuusut naligiissinnaapput aamma tamarmik ajugaanissaminnut periarfissaqarput. Suu ilaana. SAK maannakkut aamma tunuarternerusutut pissuseqaqqilerpoq immikkoortup aappaata aallartinnerani sassasinnerullutik ingerlaleraluaramik. Aana sinaatungaanut imaattoq tunniuteqqikkamikku periarfissarsiorniarnerani isertitseriarnissamut aamma periarfissarsissutigigalluinnaqqissaarpaat. Kisianni tassa aamma K-33 eqqaamasassaa taamatut arsamik siumut ingerlassereerunik arsaq annaagunikku. Suu. Assersuinermut inissikkiartupallattarnissaq SAK uku arsartui inuusukkamik oqilasoortaqartiterlutillu taamaattumik. Ilaa. Sukkasuumik saassusseriasaarnermut pisoqariataartarsinnaavoq. Aajuna isertitseriarnissamut periarfissaq. Oj, iluatsinngilluinnaqqissaarpaat SAK-kormiut. Qillaq Jensen inuusuttoq. Kisianni aamma taanna taassuma sioqqullugu Mikisuluk Kleistip siumukanneq tunioralluarnermigut ingerlatsinerata taanna kingunerileraluarpaa. Angutinnguaq Carlsen taamaalilluni isertitseriarnissaminut periarfissarsilluaraluarpoq. Aqissiaq Simonsen periataarluarnermigut SAK-p isertitsigaannera akornuseramiuk. Taatsiaq Mathiesen assut. Suu, K-33 assut sunniuteqartorujussuulluni immikkoortup aappaani ingammik aamma inissisimavoq taanna. Minik Steffensen avammut. Tunniussereersoq K-33 arsamik ingerlatsivoq Erni Thielesen. Siumut. Taatsiaq Mathiesenimut. Arsaq sinaanut anisinneqarmat. K-33 arsamik ilummut nalutsiussanngorpoq. Taatsiaq Mathisen takanna piareersarpoq. K-33 maannakkut paarlaanissamut piareersarpoq. Erni Tillesen anisoq. Brian Egede isertussanngorpoq. SAK sukkasuumik saassussinissamut periarfissarsingajalluinnaqqissaartoq Allan Veteranip akornuserlualaavissorpai. K-33 arsartui amerlasuut arsamik siuaqqasut arsaq anisiinnarneqarallarpoq, SAK-miut arsartuisi ilaat qilusoorami. Tassa pueqqortiallaqqagami sila. Suu, tassa. Taamaattumik qarleeraannaallutik arsaattut ukua nissut nillornerisa kingorna taamatut qilusoornerit pisinnaapput. Aamma uggornartarunaqisut taamatut nalaataqarluni imaat nujaartoornerit aamma pisinnaasarput taamatut pueqqortumi qarleeraannaalluni arsaannermi. Assorujuk. Tassa nillupiloortoqarsinnaasarami uniallannermi. Taamaattumik maannakkut atugangaatsialaartut ukua kamaasiaasatut taaneqarsinnaasut kissassaatitut aamma atorneqartartut. Massakkut sila nillissusaanut atussallugit naleqquttorujussuussapput. Kisianni tassa aamma ippassaq arsaattut ataatsimik sinneqarneranni dommerininngaanniit aammalu arsaattartut kattuffianinngaanniit ilisimatitsissutigineqarpoq, kamaasiassat tamakku taaneqartartut atussagaanni. Qarleeqqat qalipaateqatigisariaqaraat ukua takisuuni niullit qarleeqqat iluisigut atorneqassappata soorlu assersuutigalugu SAK-miut arsartuisi ilaat taamaattunik atorpoq, qaqortunik qalipaateqarput. Aamma K-33-miut arsartui ilai aamma taamatut takisuunik niulinnik qarleeqqanik ilorlinngorlugit atortut aamma taartunik qalipaatilinnik atorput tassa, taakku arsaannermut malittarisassat malillugit taamaattussaasoq ippassaq ataatsimiinnermi ilisimatitsissutigineqarnikuugami. SAK-miut taarsippasipput aamma nummer 19 iserpoq, nummer 15-ilu anilluni. Angutinnguaq Filemonsen iserpoq, Bent Pedersenilu anilluni. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaaginnarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut, tamarmik marloraaqqapput. SAK-p isertitsinerata kingorna isertitseriarnissamut periarfissat annertuut akuttupput. Aamma tunuartileqqalaaramik SAK-miut taamatut angummannermut kingorna. Arpatassiissutigilluarneqangajavippoq. Suu. K-33-miunilli akimmisilluarneqarluni. Taanna SAK-miut SAK-miut arsartuisi ilaat. Periarfissarujorujorujuk asserluarpaa forsvarip kisermaatileruttoraa. Nuka Kaali Hansen nummer 17-imik kiatilik SAK-miuni tunineqariaraangami assut pissangatitsileriasaartarpoq. Suu. 14 ud, 13 ind. Tassa paarlaanerit tulleriiaarput maannakkut. Paarlaasarnermut malittarisassat paatsuungassutaalaarsimasut imatut nassuiarneqarput inuit tallimat unamminerup ingerlanerani paarlanneqarsinnaapput kisiannili paarlaanerni pingasuinnarni. Aap. Taamaattumik, ilaatigut marluk ataatsikkut taarserneqartarput taamaasillutik. Taamaasillutik marluk taarserneqartariaqartassapput. Imaluunniit pingasut. Taakku K-33-miut arsartuisi ilaat. Aniartorpoq. Imaluunniit aniartuleraluarpoq kisianni unikkallaannarpoq kisianni qilusooqqajaanerit taakkua takussaallattaapput maanna. Uala! Taatsiaq Mathiesen. Arpangaatsiarnikooqisoq maannakkut aniartorpoq. Minik Steffensen aamma suli arpalluni. Kisianni aamma suliassarujussuaq naammassinikuuaa. Suu. Pingaartumik muminnissaq sioqqullugu arsaannermi. Minutsit. Tallimaannanngulerput. Tassa arsaq. Arsaaffimmi ivigaasaqqamik satseraangamik arsap ivigaasaqqanik tukkaangami sukkatsiallattarnera sungiunniagassarujuussinnaagami sakkortunngajallakkaanni tuneriakkamut inorsiisoortoqarsinnaalluni. Tassa minutsit pingasuinnanngorput, apeqqutaaginnarpoq dommerit qanoq sivitsuitigisimajumaarnersoq. Suli qanorluunniit pisoqarsinnaavoq uani unamminermi ajugaasoqassappat. Siumut arpatassiissiineqartoq kia siulliuffigissanerpaa Kent Olsen. Tassa unammineq minutsini sisamanik sivitsuallanneqarumaartoq dommeri ilisimatitsivoq. Aamma unikaallattoqallattaanikuugami. Suu. Qinusoornerit imaluunniit pissutsit assigiinngitsut pissutigalugit, arsarneq unikaallatsiaqattaarnikuugami. Tassa uani unamminermi naligiiginnartoqassappat SAK ugguatissaqangaatsiarpoq, uani pineruara målip siulliup isertinneqarnerata nalaani målimiittuusoq nikeriarnermini quaalluni orluarsinermigut arsaq målip qiterpiata missaatigut naqqatigut isertinneqarnikoq ugguataangaatsiarsinnaavoq. Suu, taanna nalaatsornikkut pivoq. Suu. Taama pisimasuunngippat ajornartorsiutiginarpoq tigusussaallugu. Taamaattumik SAK-miunut uggornarunartumik taanna pivoq. Minutsit tallimanngajaat qaangiuppata unammineq naammassineqassaaq. Arsaq sinaata tungaanut anisinneqarmat K-33 ilummut alussinikkut arsamik aallartitsisussanngorpoq. Bjarne Andersenip arsaq peerluaannarlugu ulorianartumit peertipallaannarlugu maannakkut apammooreeraa K-33 suli periarfissarsiorpoq. Sinaaniilli maannakkut arsaq SAK-p aallartittussaassavaa. Tassa minutsini 45 nalunaaqutaq killikkaangat, timersortarfimmi, tassa arsaaffimmi nalunaaqutaq nuisatinneqartoq minutsilersuut, minutsini 45 killikkaangami unittarami, taamaattumik tassa minutserpassuujunnaarput unamminerup naammassinissaanut. K-33 periarfissarsiorpoq. SAK sukkasuumik saassussinermigut angumersisinnaassanik utaqqivoq. Linjedommeri aalaterivoq, taamaattumik arsaq ingerlatiinnavik aallartinneqareerpoq. Tassami unammineq naammassilivimmat nukingertariaqaramik. Suu. Pointit pingasut tamaasa piniassagunikkit. Unammisaqattaarneq puljeni marlunni avinneqarnikuuvoq. Puljemi ataatsimi holdit sisamat. Taakkunanilu pointeqarneri marluk semifinalimut annguttussaallutik. Bjarne Andersen maannakkut siumooruvoq iliminilli tunisaqarani. Taamaattumik K-33 sinaaniit arsamik ilummut nalutsinikkut arsamik aallartitsereersoq unammineq ingerlaqqippoq, tassa dommeri erniinnaarannguaq siggartussaavoq. Unammineq naammassisoq nalunaarutigalugu. Sekundit kingulliit atorlugit isertitsisoqassanerluni imaluunniit pointit avinniarnerpaat Sisimiormiut Kommune Kujallermiullu. Tassa K-33 arsartui Iqaluk 54 siuteroq. Kiisalu K-33-miut kattunnikuugamik taamaasillutik oqarsinnaalluarpugut Kommune Kujallermiut taakku taamaasillutik ukioq manna pissartanngorniunnerni peqataapput. Aamma illoqarfiit nunaqarfittaallumi Tasiusaq eqqarsaatigalugit tassa iligiinni pikkorilluartunik sassartitaqartarnikuupput. Immaqa aajuna isertitseriarnissamut uani unamminermi kingullerpaaq pisussaq dommerip tallini kivinngilaa, taamaattumik toqqaannaq iserteriarneqarsinnaavoq. Kia iserteriassamaarnerpaa, imaassinnaavoq taama pisoqarsinnaaneranut SAK-rmiut arlaannik piareersaateqarsimasut, takoriartigu taaka arsap eqqaani qeqartut pingasuupput, oqaloqatigiipput, tunniunneqassanerpa imaluunniit. Assulaartussaagamiuk qeqqanooriutigalugu måleriartoqarsinnaavoq aamma arsaq sangoriataarsinnaagami anorlilaamilernera iluaqutigalugu. Iserteriarneqarpoq. Ala. Iluatsinngilluinnaqqissaarpoq aamma måli toqaarluaraluarpaa, tassami uani unamminermi isertitseriarnissamut periarfissaq kingullerpaajusimavoq taanna. Taamaasillutik SAK Sisimiuninngaanneersoq aamma K-33 Qaqortuminngaanneersoq tamarmik ataatsimik pointinnapput. Taava imminnut qujaffigeqatigeereeriarpata uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqartoq nalunaarutigineqartussaavoq. Tassa unamminermi tamani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqagaasoqartartussaavoq. Taava unammineq tulliuttoq pisussaq UB-83 Upernavik aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq unammissapput. Arsarluarnerpaatut toqqarneqartut tassa aaqqissuisuninngaanniit tunissuteqarfigineqartarput. Unammineq tulliuttoq aallartileriarpat Ilulissat arsaaffianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput aallarteqqissaarput. Dommerit Danmarkiminngaanniit tikittut, Danmarkimi divisionini dommeriusartut unamminermi tullermi dommeriussapput. Taakku qanoq